สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วเนาะเป็นยังไงกันบ้างไม่ได้เจอกันเกือบอาทิตย์แน่วันนี้อ้อกลับมาเพราะครั้งที่แล้วคุยกันค้างไว้ใช่ไหมในหัวข้อภาษาอังกฤษทำให้เรามีวันนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่า Okay, just remember one thing that you guys have access to everything nowadays at your fingertips. So,Once you're done with your classroom, don't leave it with your teacher. Continue to grow. Don't expect your teacher to or your professor to just like take responsibility of your success. You know what I'm saying? Your teacher only teaches you, only guides you, but you yourself can only be the person who take it to another level, take it and run with it. You have to keep practicing.แต่ว่าอย่าลืมนะคะเพื่อนๆการที่เอามาบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้เรามีวันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าภาษาไทยของเราเนี่ยเราจะทิ้งนะเราต้องแบบคือเมื่อเราเรียนไปเราเรียนจบเราตั้งใจอยากจะทำอะไรเวลาหางานอะภาษาไทยเราก็ต้องเป๊ะนะคือเวลาเขียนรายงานหรือเขียนอะไรแม้กระทั่งเขียนเรซูเม่สมัครงานเงี้ยภาษาเราก็ต้องเป๊ะถูกไหมเราเป็นคนไทยภาษาไทยมันต้องมาก่อนเราพูดถึงภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงแบบเรียนภาษาอังกฤษแล้วเราจะมาทิ้งภาษาไทยไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเวลาเราทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเขียนการอ่านการพูดจาการแบบเวลาเราไปเข้าประชุมอะไรเงี้ยใช่ไหมประชุม ประชุมเงี้ยเราก็ต้องมีภาษาในการสื่อสารในระดับที่สมควรและเหมาะสมกลับมาเล่ากันต่อคือทุกคนนะคะตั้งเป้าหมายชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นเนาะเราจะได้แบบวางแผนให้ถูกตอนนั้นคือเรามองไว้แล้วว่าไม่ว่าจะจบมัธยมแล้วไปต่ออะไรภาษาอังกฤษต้องเป๊ะภาษาไทยต้องเป๊ะถูกไหมคือการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆไม่ว่าจะทำงานอะไรถ้าสื่อสารกับคนไม่ได้มันก็จบแล้วภาษาอังกฤษตอนนั้นคือมันจะช่วยให้บริษัทหรือหน้าที่การงานของเราเนี่ยกว้างขึ้นการจำได้เลยว่าตอนนั้นถ้าเกิดไปทำงานอะไรแล้วภาษาอังกฤษเราได้ใช่ไหมเราจะได้เงินเพิ่มเป็นค่าภาษาด้วยเห็นไหมSo what I was saying was that back then in high school, I knew I needed to stick with it. I needed to make sure that English was part of me, was part of my resume, if you will. So long story short, after I graduated high school, I ended up choosing Bangkok University, and thanks to my wonderful, amazing mom who supported me throughout because it wasn't cheap.Just let's say it wasn't cheap. Okay. But good news, she got her money's worth because I graduated with first class honor. Thank you very much. Yes, I'm proud of that. I really enjoyed the 4 years in college, but the highlight was sophomore year when I stumbled upon this program is called Work and Travel USA. So,As soon as I saw that, I signed up right away, and I'll tell you what it is. Okay, sorry, I have to pull a Google to get the true meaning per Wikipedia. So the Work and Travel USA is a United States government program that allows foreign university students to travel and work within the United States for several months.Each student is sponsored by an American employer. All program participants must be proficient in English and be able to commit to working at least 3 months. But basically, after you're done with that, you have 30 days to stay to travel. See? So that was the program that I joined in sophomore year.Alright, so after I signed up, I was so excited. I asked my mom, and she was very, very supportive. She was super nice and wanted me to really join this to improve myself in several ways. Like I get to learn the culture and all that. So she understood. But then I went through the process. I took some tests and maybe several interviews.
And finally, I got my J1 visa. So a week before my flight, I got a call from this lady because in this program, they usually travel in groups. Sometimes it's small groups, like 3 to 5 people, or sometimes as big as like 15 people. So I was expecting to maybe, have a few friends because it was my first time on the plane. It was my first time leaving the country. It was my first time travel that far. So I was all excited and everything, but this lady was like, okay, so your ticket is all set, everything is ready. There's one thing I gotta have to let you know that the group that you're supposed to travel with, they actually have a different flight a week later. So I was like, what? What do you mean? Am I gonna be travel with one of your staff then? And she said, about that, no. So I'm like, okay. Am I gonna travel with anyone at all? Cause this is it's my first time. So she said, no, actually you'll be going by yourself. So I was like, okay. And she said, you'll be fine. You can communicate. If you ever stuck somewhere, you can ask people. And I'm like, okay, all right. I mean, it's nothing I can do. So we kind of left it at that. So the day of the travel, everything started off pretty good. I got there to the airport, got everything all set. The flight took off. I landed in Chicago. So that's the port of entry that I entered the US in Chicago. Now, this is I found out later, Chicago O'Hare International Airport is one of the largest in the US and in the world too. So that day, I remember I got there and I couldn't find the connecting gate. They have so many terminals or, I had no idea. I've never traveled before at that time. So it took me a while to walk around, try to find my way. Finally, I walked up to this gentleman who's very, very tall and big man. And I was looking up to him like this. And I said, excuse me. And he looked down and hi. As if I was a little kid, got lost and where are your parents type thing. So I said, could you tell me where I could get to this? So I pointed out to my tickets. So he's like, okay, you just have to take this escalator right here and go up there and you will be walk straight that way. I'm like, oh, okay, thank you. So that was easy enough because I was lucky that the escalator is right there. Imagine I was so I was sweating. I was thinking, okay, what if he tell me so many details, complicated. Okay, you gotta go straight here, take a left at that corner, and then go straight for another 5 meters or whatever. I was oh my God, I was panicked, but it didn't go that way. So thank God. Well, the drama in Chicago didn't end there. So my destination was Ohio. So before I boarded the next flight, I made a phone call. So back then, again, I didn't have a cell phone or anything. So I walked up to this, a phone booth, and I wasn't sure how to use it. So I walked up to this lady at the an information booth, and I asked if I could get some quarters to make a phone call. And yeah, silly me, that time I didn't really know how many quarters do I need to make that phone call. So I asked her for $10, which is a lot. I'm telling you, it's a lot because I ended up only use $1. So anyway, a lady answered the phone and she had no idea what I was talking about. Meaning I told her my name, I told her the program that I joined and I'm supposed to be there. She's had no idea.
So she asked me if I could call back so she can ask her supervisor, which will come later that day. I said, when I get to Ohio, I'll call you back. When I got there, I made another phone call. A lady answered the phone, but this time, she's not the one I talked to. So I had to explain everything over again, and she was saying, like, that lady that you talked to earlier already, like, she left and she didn't leave anything. I'm like, seriously? So anyway, she's like, you know what? We'll send a car to pick you up anyway. That way you can just get to the hotel because it's at night. Now, this time is probably about 10 o'clock at night. There's a storm going on. There's a wintry mix. It was super cold. It had some snow, sleet, rain. I was so concerned that they're not going to show up. So I kept walking outside instead of staying in the building. I kept walking outside, keep looking at cars and stuff like to make sure that they don't miss me. So anyway, I got to the hotel, finally checked in, and then the very next day in the morning when the supervisor, the manager came in, that's when they figured out, okay, there's only one person, which is the manager, the only one person know about me coming. I'm like, all right, at least one person know that I'm coming. So anyway, I don't know why I spent so much time talking about this trip, but because that trip was my first trip to the US. And, you know, the whole time I was thinking, all right, is this a sign saying that, hey, you shouldn't even leave Thailand in the first place? You know, everything that happened along the way is just like, you know. But, you know, in the end, looking back, I spent that 3 months. And from that program, I made a few friends. And some of them I still keep in touch until today. So that is like, you can't put a price on that, you know. And after the program, I had a chance to travel in San Francisco for a little bit. And oh my God, San Francisco was beautiful. Right? So even back then, I remember there's so many people that wanted to join this program, applied for it, but then they either couldn't pass the test or couldn't get the interview. You know, so that was one of the things I kept talking about. Because you want something, how bad do you want it? You have to prepare yourself. You know, you have to know what's needed. What do I need to do to get there? So is your English is ready? You know, if there's a program put in front of you, the visa is right next to you, if everything else is right there in front of you, can you take it? และนั่นก็เป็นประสบการณ์นะคะตอนสมัยเรียนที่มีโอกาสได้ไปโปรแกรม Work and Travel ที่อเมริกาเป็นครั้งแรกนั่นเป็นครั้งแรกเลยที่ออกจากประเทศแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาอเมริกานะคะเดี๋ยวรอบหน้าอ้อจะมาเล่าให้ฟังว่าพอเรียนจบแล้วหลังจากที่โปรแกรมนี้เราผ่านไปปุ๊บกลับไปเรียนต่อเรียนจนจบแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยช่วยให้เราได้งานดีๆถ้าไม่ใช่เพราะว่าเรามีภาษาอังกฤษตรงนี้คอยช่วยเราไว้อะมันจะหางานยากกว่านั้นมากเลยเนาะเอาละค่ะเพื่อนๆยังไงขอฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเล่าต่อว่าตอนทำงานแรกที่อ้อได้ให้หินไว้นิดนึงก็คืองานแรกที่อ้อได้ก็คืออยู่ที่กรุงเทพเลยเป็นของ P&G ก็คือ Procter & Gamble นะคะทำงานที่นั่นเป็นที่แรกเป็นบริษัทแรกเลยที่เราทำงานแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากนั้นมีงานอะไรอีกบ้างจนกระทั่งแบบเลิกทำงานแล้วที่เมืองไทยแล้วแบบย้ายมาอยู่ที่นี่แทนอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะรับรองได้ว่ามีอะไรดีๆที่เป็นเกร็ดความรู้ให้กับเพื่อนๆแน่นอนเนาะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยววันนี้ขอเตรียมตัวไปนอนอีกแล้วช่วงนี้แบบอัดเฉพาะแต่ตอนกลางคืนทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ลองอัดกลางวันดูมั่งเนาะไม่รู้เพื่อนๆคิดว่ามันในห้องนี้มันมืดไปไหมอ่ะนี่ห้องนอนแบบ guest bedroom นะก็คือเป็นห้องนอนแบบอีกห้องนึงที่ไว้สำหรับแบบเวลามีเพื่อนมาบ้านหรือมีใครมาบ้านใช่ไหมคะแล้วก็เป็นออฟฟิศด้วยก็คือมีโต๊ะทำงานตรงนี้แล้วก็มีเตียงอยู่ข้างหลังเนาะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยขอโทษค่ะทุกคนแบตหมดโอ้ยใช้โทรศัพท์ทำอันสุดท้ายก่อนเราจะไปอย่าลืมนะคะเพื่อนๆถ้าใครมีคำถามส่งมาได้แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้อ้อพูดแบบ cover เรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษให้เราแบบแชร์ประสบการณ์เรื่องอะไรเงี้ยบอกมาไว้นะแล้วเดี๋ยวจะแบบมาเล่าให้ฟังตอนนี้คือแบบเราเพิ่งจะฝึกทำเพิ่งจะเริ่มทำ YouTube แบบนะมันมือใหม่อะเนาะก็ถ้าเกิดอะไรไม่แบบไม่โอเคก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันเนาะพรุ่งนี้มีประชุมแต่เช้าด้วยขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเข้ามาดูกันอะไรเงี้ยถ้าหวังว่ามันคงจะไม่แบบน่าเบื่อเกินไปเนาะเดี๋ยวยังไงจะค่อยๆปรับปรุงนะคะอย่างที่บอกเพิ่งจะเริ่มทำเนาะยังไงถ้าเกิดมีโอกาสก็แวะทักทายกันมาบ้างนะคะแนะนำกันมาได้อยากให้เราทำอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆก็บอกกันได้นะเดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอตัวไปนอนก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย